The dog who loved to chew sticks. El perro que amaba masticar palos. Buster loved sticks. Buster amaba los palos. Buster loved to run for sticks. A Buster le encantaba correr por los palos. Buster loved to swim for sticks. A Buster le encantaba nadar en busca de palos. Buster loved to hoard his sticks. A Buster le encantaba atesorar sus palos. Buster loved to chew his sticks. A Buster le encantaba masticar sus palos. On the beach. En la playa. In the field. En el campo. In the woods, of course. En el bosque, por supuesto. But most of all, Pero sobre todo, Buster loved to chew his sticks in the house. a Buster le encantaba masticar sus palos en la casa. He liked being warm. Le gustaba ser cálido. He liked being dry. Le gustaba estar seco. He liked the TV or sometimes the radio on in the background. Le gustaba la televisión o, a veces, la radio en el fondo. He could take a break and have a snack or a drink. Podía tomar un descanso y tomar un aperitivo o una bebida. The only problem was, El único problema fue, his people parents didn't understand how much fun chewing sticks was. sus padres no entendieron lo divertido que era masticar palos. His people dad would raise his voice and try to look mean while he swept up the mess. Su papá de la gente levantaba la voz y trataba de parecer malvado mientras barría el desastre. His people mom would get even angrier. Su gente mamá se enojaría aún más. She would banish him to his crate and use the vacuum to clean up his beautiful mess. Ella lo desterraría a su caja y usaría la aspiradora para limpiar su hermoso desastre. Buster was terrified of the vacuum. Buster estaba aterrorizado por el vacío. It reminded him of a giant snake. Le recordaba a una serpiente gigante. It ate everything it came close to and it made a horrible noise. Se comió todo lo que se acercaba e hizo un ruido horrible. But as horrible as it was to get caught chewing sticks in the house, Pero tan horrible como fue ser atrapado masticando palos en la casa. chewing them was just too much fun. Masticarlos fue demasiado divertido. Buster just accepted getting in trouble as a price that had to be paid for having so much fun. Buster acaba de aceptar meterse en problemas como un precio que debe pagarse por divertirse tanto. One morning Buster's people parents took him for a nice walk. Una mañana revienta a la gente, los padres lo llevaron a dar un agradable paseo. Fed him his breakfast. Le di su desayuno. And challenged him to a game of squirrel tug. Y lo retó a un juego de tirón de ardilla. Why they bothered he had no idea? ¿Por qué se molestaron que no tenía idea? He'd never let them win. Nunca los dejaría ganar. After that, Después de esto, the people parents rushed around the house a bit and finally met him at the door. los padres de la gente corrieron un poco por la casa y finalmente lo encontraron en la puerta. You need to guard the house all day, Buster, they said in unison. Necesitas vigilar la casa todo el día, dijeron al unísono. Buster knew what that meant. Buster sabía lo que eso significaba. He'd be alone in the house all day. Estaría solo en la casa todo el día. Not quite as exciting as going to the beach. No es tan emocionante como ir a la playa. But Buster was already picturing the things he'd do. Pero Buster ya se estaba imaginando las cosas que haría. He'd nap. Tendría un día. He'd snack. Él merendaría. He'd poop. Él haría caca. He'd nap and snack again. Tomaría una siesta y merienda de nuevo. But he wasn't going to bring a stick into the house to chew. Pero no iba a traer un palo a la casa para masticar. Buster wasn't quite sure why.
Buster no estaba muy seguro de por qué. But he didn't feel like disappointing his people parents today. Pero no tenía ganas de decepcionar a sus padres hoy. He was going to be a good boy. Sería un buen chico. And so the day went. Y así fue el día. He had just come inside from the third thing on his list. Acababa de entrar desde la tercera cosa en su lista. When the poodle twins from up the road came strolling by. Cuando los gemelos caniche de la carretera llegaron caminando. Bark, Ladrar. bark. Ladrar. Hey poodle twins, Hola gemelos caniche. shouted Buster to get their attention. Gritó Buster para llamar su atención. Hey Buster, Hola Buster. barked Robert Poodle. Ladró el caniche Robert. What are you up to? ¿Qué piensas hacer? Asked Jenny Poodle. Preguntó Jenny Poodle. I'm guarding the house for the day. Estoy vigilando la casa por el día. What are you two doing out by yourself? ¿Qué están haciendo ustedes dos solos? Asked Buster. Preguntó Buster. We learned how to use doorknobs ages ago, replied Robert Poodle. Aprendimos a usar pomos de puerta hace siglos, respondió Robert Poodle. It's actually pretty easy, said Jenny Poodle. En realidad es bastante fácil, dijo Jenny Poodle. Here, let me show you, she said as she opened the front door and sauntered inside. Aquí déjame mostrarte que ella dijo mientras abría la puerta principal y entraba. Robert Poodle followed close behind. Robert Poodle lo siguió de cerca. Do you guys want to eat some kibble and play squirrel tug? ¿Quieren comer algo de croquetas y jugar al tirón de ardilla? Buster asked the twins. Buster preguntó a los gemelos. Squirrel tug is for puppies, said Robert Poodle. El tirón de ardilla es para cachorros, dijo Robert Poodle. Got any sticks? Asked Jenny. ¿Tienes palos? Preguntó Jenny. What happened next was a bit of a blur. Lo que sucedió después fue un poco borroso. They chewed sticks in the hall. Masticaron palos en el pasillo. They chewed sticks on the stairs. Masticaban palos en las escaleras. They chewed sticks in the kitchen and in the laundry room. Masticaban palos en la cocina y en la lavandería. In the living room they chewed sticks. En la sala masticaban palos. And they ripped all the stuffing and chewed the eyes off Buster's newest stuffed toy. Y rasgaron todo el relleno y masticaron los ojos del juguete de peluche más nuevo de Buster's. They had created a glorious mess. Habían creado un desastre glorioso. And really weren't about to slow down. Y realmente no iban a frenar. When the cat said something that made the three of them stop in their tracks. Cuando el gato dijo algo que hizo que los tres se detuvieran en seco. The people are going to get rid of you for this. La gente se va a deshacer de ti por esto. It's going to be so nice having the house to myself again. Va a ser muy agradable tener la casa para mí otra vez. Buster's heart sank. El corazón de Buster se hundió. The cat might be right. El gato podría tener razón. He'd heard stories of the doggy jails where the bad dogs were sent. Había escuchado historias de las cárceles de perros a las que enviaban a los perros malos. He was too cute for a place like that. Era demasiado lindo para un lugar así. But what could he do? ¿Pero qué podía hacer? The damage was done. El daño ya estaba hecho. Or was it? ¿O fue? Slowly an idea began to form in his head. Lentamente, una idea comenzó a formarse en su cabeza. The vacuum could fix this. El vacío podría arreglar esto. The thought made him shiver. La idea lo hizo temblar.
But he knew it was the only way. Pero él sabía que era la única forma. Maybe his poodle friends would help too? ¿Quizás sus amigos caniche ayudarían también? Buster doubted it, Buster lo dudaba, but decided to ask anyway. pero decidió preguntar de todos modos. Guys, Chicos, I'm in a lot of trouble. estoy en muchos problemas. I think we can get the vacuum to help us. Creo que podemos obtener el vacío para ayudarnos. If we stick together, we should be safe. Si nos mantenemos unidos deberíamos estar a salvo. He half asked, half begged. Medio preguntó, medio rogó. The vacuum? ¿El vacío? There's no way, No hay forma, exclaimed Jenny as she ran. exclamó Jenny mientras corría. Robert Poodle was already out of sight. Robert Poodle ya estaba fuera de la vista. So that was it. Así que eso fue todo. He was on his own. Estaba por su cuenta. Buster took some deep breaths to calm his nerves, Buster respiró hondo para calmar sus nervios. and approached the closet where the vacuum cleaner slept. Y se acercó al armario donde dormía la aspiradora. Outside the closet door, Buster did some karate moves to loosen up his muscles. Fuera de la puerta del armario, Buster hizo algunos movimientos de karate para aflojar sus músculos. Followed by some dog ninja yoga to stretch and calm his nerves. Seguido por un perro ninja yoga para estirar y calmar sus nervios. Finally, Finalmente, after 3 deep breaths, después de 3 respiraciones profundas, using the move head learned from Jenny, usando el movimiento que aprendió de Jenny, Buster opened the door. Buster abrió la puerta. The vacuum cleaner lurked in the shadows, La aspiradora acechaba en las sombras. and looked completely menacing. Y parecía completamente amenazante. Buster didn't hesitate. Buster no dudó. He was focused. Estaba concentrado. Buster grabbed the vacuum and dragged it into the living room. Buster agarró la aspiradora y la arrastró a la sala de estar. The vacuum didn't attack him, El vacío no lo atacó. and in the brighter light didn't look quite as scary. Y en la luz más brillante no parecía tan aterrador. Buster uncoiled the cord as had seen his people mom do more often than his people dad. Buster desenrolló el cable como había visto a su madre hacer más seguido que su padre. And managed to get it plugged into the wall. Y logré enchufarlo a la pared. He knew this next step would bring the horrible monster to life. Sabía que el siguiente paso daría vida al horrible monstruo. But he still didn't hesitate. Pero él todavía no dudó. He gritted his teeth, Apretó los dientes. got into his most fierce ninja stance, Se puso en su posición ninja más feroz. and pressed the button. Y presioné el botón. The vacuum howled to life. El vacío aulló a la vida. The sound was as bad as anything Buster could imagine. El sonido era tan malo como cualquier cosa que Buster pudiera imaginar. As it lay in the center of the living room howling its horrible howl. Mientras yacía en el centro de la sala aullando su horrible aullido. Buster noticed it greedily sucked up some of the fluffy delicious stuffing from his stuffed toy. Buster se dio cuenta de que con avidez absorbía parte del relleno mullido y delicioso de su juguete de peluche. This will work, Esto funcionará, exclaimed Buster out loud. exclamó Buster en voz alta. Most definitely still in his karate stance, Buster pushed the hungry mouth of the vacuum cleaner forward.
Definitivamente todavía en su postura de karate, Buster empujó la boca hambrienta de la aspiradora hacia adelante. The clean floor that followed made his heart soar. El piso limpio que siguió hizo que su corazón se disparara. This will work. Esto funcionará, He exclaimed again as he pushed it with less trepidation. exclamó de nuevo mientras lo empujaba con menos temor. Buster pushed the vacuum all around the house. Buster empujó la aspiradora por toda la casa. He still didn't trust it completely. Todavía no confiaba en ello por completo. But most of his fear was gone. Pero la mayor parte de su miedo se había ido. And not long before his people parents returned, Buster has finished. Y no mucho antes de que volvieran los padres de su pueblo. Buster ha terminado. The house was clean. La casa estaba limpia. He'd never be in trouble again. Nunca volvería a estar en problemas.